название группы депті. И деп жасам олад. Выпускники 1999 года урек. Я хочу. То не был дурак шалап. Казахша сөз құрып қалды ма не? Ай, кешіріңдерші. Айтпақшы мен әдебиет пәнінің мұғалімдердің ортасында отырған ба? Айтсаңшы, тіл байлығың ол ғой. Ай, тек өтінем. 1999 жылдың аққулары, немесе анау, ай, қалай еді, көрінбей кеткен бір бейне деп жазбаш, а? Енді группаны ашып отырған мен болғаннан кейін ертең елдер ойлауы мүмкін, Талғат қуып кетті деп. Қойшы, мен немене, мен соншама жындымын ба не? Кім айтсаңшы енді? Ой, осындай кезде аузыңа атта кірмейді ана нөмірлері бар ма, аша берейікші атаусыз. Содан кейін өзгертеміз. Айта, айта. Таптым. Ой, че? 99-дар ма? Қармандастар. Ғани, қайырлы таң, оян. Бүгін бізде екі той, бір кездесу бар. Одан кейін біз қандай бүгін қайтатын шығармыз. Сосын суды көп ішіп, бетің ісіп кетеді. Кішкентай бала емессің ғой, мен сармандарды қадағалап айтып отырмаймын. Айтпақшы, қайырымдылық қорынан отказ бердім. Себебі самолетқа никак үлгермейміз. Мен ешқайда бармаймын. Анек, инстаграмда сал деген көліктерді де салмапсың. Түнімен звондап ұйқы бермедім. Бүгін өтініш салшы, пожалуйста. Туа, аман сен, мен естіп тұрсың ба? Мен бармайын дедің ғой ешқайда. Менде бүгін жаттығу күні, мен бүгін жаттып ұйықтау керекпін. Сөздің концерт, мансерттеріңе өзім бара салшы, мен шаршадым ұйықтайын. Болдым ба, еркелеп. Тағы да егер арыз шағымдарың болса, айта бермей сені тыңдап тұрмын. Бірақ осының бәрін ваннаға барып жуынып жүріп айтшы, пожалуйста, қазір үлгермей қаламыз. Болды ғой концерттерді жұмын ғой үшін. Айғанишка, сәлем. Чатқа қош келдің. Бізді таныдың ба? Ай, бізде 20 жылдық қой. Соған орай керемет кезесі болады. Егер уақыт тапсаң, келет деген ойдамыз. Егер бізді менсің сен. Басқа класстардың нөмірлері бар ма екен? Сұрадың ба? Ай, сұрайтын адам тапқан екенсің. Бірек сағаттан соң қайтып шығып кетеді олар. Олардың өмірі басқа ғой. СМС-ті қазір оқымайды ғой. Түскен ұйқайды олар. Ол оқимын дегенше басқаларын тауып, іздеп, қоса берейік. Түм? Хабаға атарбамның сөретін салқ бөйем ба? Хорошо, жақсы, жақсы. Сөй келістік. Группаны айтам. Түсінсен беріңіз. Кімнің армандастарына қосып жүрсің мені? Мен сені ешқайда қосқан жоқпын. Мен саған неше рет айттым. Мен жеке номерімді елдерге тарата бермеші деп. Мен бердіріп жазылып тұр ма? Жоқ. Ол адамға жала жатқаннан бұрын бірінші соңы ақылдас. Не үшін берді, кім берді, не бей берді. Содан кейін барып маған айтты. Ай, Ғанишка, сәлем. Чатқа қош келдің. Бізді таныдың ба? Ай, бізде 20 жылдық қой. Соған орай... Кендер дайын ба? Егер уақыт тапсаң, келет деген ойдамыз. Так,
Бізде осы алдағы екі аптада қандай жоспарлар бар еді? Бос күндер бар ма? Сен әзілдеп тұрсың ба? Қайдағы бос күн? Бос сағатың да, бос минутың да жоқ. Себебі сенің графикің өте тығыз. Сезон басталды. Все, мен кеттім, сыртта күтем сені. Тездет. Сәлем, қалайсыңдар? Мен міндетті түрде кездесуге келем. Бұндай маңызды шарадан мен құр қалмайым. Хабарласам. Суреттерін жіберіп отырыңдар. Все, пока звондаймын. Беттерін жүрдім. Аман! Ау! Чемодан! Алдым! Жазықсы болса, жазықты оқыған дарын ермек ол. Өз жазықсы қалып алу келіп тұр. Мен бәрін түсіндім. Сіздерді мен түсініңіздерші. Олар менен үлкен. Қорқытады олар мен. Айтқандарын істемесем, оңбай таяқ жеймін. Құлақ қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Мен кете берейін. Мазаларыңызды алмай қойын. Е, қанағат, сен немене қық деп жазып жатырсың? Асылып бі. Ай, болды, қойындар. Қойындар, келіндер, сүретке түсейік. Ғайны айтпаса, түсіретін ойымызда жоқ. Келіндер, қайсын түресіндер? Мә, түсір, сен түр аласың дей? Түрім, немене мұнда? Дұрыстап түр. Үйрем, арынырақ ұсташы, өзің сеймай қаласын. Селфи, селфи. Селфи. Ұста арынырақ өзің сеймай қаласын. Не важна, ол ештен кетпей өзің. Қошы, бастамаш, талғат. Түр. Бәріміз сыйыр деп тұрайық, сол кезде күліп тұрған сияқты болады. Сыйыр. Ей, мен сыйырсыз ақ күлем, қайдағы сыйыр? Оңға. О, мына, түсір. Алло, братва, как жизнь молодая? Кездесу қайда болатын болды? Ауылда ма, қалада ма? Мүмкін қалада ресторан жалдармыз. Таныстар бар, өзім күтіп алам. Алло? Саған звондама дедің ғой? Не деген адамсың сен? Айттың ғой саған ажырасайық деп. Е, қағаздарды апарып бер. Е, апарып бердім. Мазамды ала бермеш, ә? Не деген адамсың? Айттым ғой, барам. Екі аптадан кейін барам дедің ғой. Не? Баланы көрмейсің дейсің ба? Қалай көрмеймін? Ол да мен балам ғой. Сен есің дұрыс ба? Жынсың ба сен? Мазамды ала бермеші, ә? Алло. Жынды ма мұна? Извините, пожалуйста, извините. Адам жыны кеп тұрғанда мұнау да бәле болды ғой. Нервісіне тиіп адам. Қалайсыңдар, мұналарын керемет жаңалық қой. Енді қаланың шуылына шаршап жүргенде жақсы болдым. Бәріміз бір барып демалып қайтатын болдық. Шынымды айтсам, бәріңді сағындым, бәріңді көргім келеді. Максты өзім қосам, айтпай тұра тұрыңдар, е? Тосын сүйі болсын. Айтпақшы, Мақсат екеуміз үйленген, біз бәрің білетін шығарсыңдар. Деп.
Алло? Да. Макс, қайдасың? Алыстамын, Мәдикош. Алыстамын дейді? Нешеде келесің? Білмейм, кеш келетін шығарым. Енді бір дүкен қалды. Қалаға жеткенше пробка басылады, сонымен мәшинені тапсырғанша түн болады. Осы неге сені кешке дейін алысқа жібереді? Қаланың ішінде дүкен құрып қалып беді? Мәдикош, мен бұл жұмыс істегеніме 4 жыл болды. Бірінші емес қой? Туй. Бұрынғы жұмысың жақсы еді ғой. Ормай, одан шығарып алған кім екен? А, Мәдикош екен ғой. Мен саған депутат болсам да жақпайтын шығар. Жарайды, болды, қош. Аман сен тезірек кел, ия. Сен өзің қайдасың, жұмыстасың ба? Жоға, жұмыстан келіп алдым. Дәрхананы жауап кеттім. Оф, білмейін, басым ауырып, бір түрлі болып тұрмын. Жолдан ет сатып алдым. Қазір сорпа ішкім келіп тұр. Точно, басың ауырып отыр ма? Құсқың келмей ме? Жоға, қойшы қайдағын айтпай. Қырққа келгенде қайдағы құсқы келген? Қайдан білейін? Бесінші туып қала ма деп. Қойшы, Мақсат. Не айтып кеттің, қумаш? Төрт баланы дұрыстап бағып алайықша. Соларды асыраймыз деп күндіз-түні жұмыс істеп өлетін болдық қой, балаларым түрін ұмытып қалатын болды. Көке, әр баланың өзінің несібесі бар. Мен үшін ол жақсы жаңалық болар. Макс, менің де саған айтатын жақсы жаңалығым бар. Айтайын ба? Жарайды. Сосын айтам. Үйге келгесін айтам, жарай ма? Не тұрал? Сен зарулем келе жатсың ба? Сосын үйге келгесін асықпай айтам. Давай. Біреу, екеу, үшеу. Так, он. Кім жоқ үй? Айбану жоқ. Ғайни жоқ. Абзал жоқ. Сал қайда? Қыздар, қазір жұмыстан жаңа келдім. Шаршап тұрым. Суретті сосын жіберейін, я тұрым бұтшыт болып тұр. Кешке Макс келсін, екеуіміз дұрыстап, жақсылап суретке түсіп, сосын саламыз. Мәссаған, әй сабақ бітті ме басталды ма? А? Ай, Аида, сен әлі осында отырсың ба? Сабақ қайда, ай, сынып қайда? Өздерің ойынды, сонымен қайда, қай сынып дей сабағым? А? Нөлі ойды. Қазір қозы көрпеш пен Баян Сұлудың махаббаты мен трагедиясын өтесің. Айдарина қызы, бізге не болған? А? Қай сыныпта, қандай сабақ екен білмесеңіз, несіне мұғалім болып жүрсіз, а? Талғат Тұмарбекович, енді сіз мен... Айда, қазір бірінші сабақ бітті. Сенің сабағың үшінші сабақ, сегізінші сынып, орыс тілі. Көп рахмет, қанағат. Талғат Тұмарбекович, менің қазір қолым бос, үшінші сабаққа дейін. Сегізінші сынып, тақырып, салалас, құрмалас сөйлем. Мен өз жұмысымды жақсы білем. Ек қалжың ғой, Екай? Ек қалжың ғой? Салалас, құрмалас сөйлемдіп. Талғат, енді өзің кімісті, біресе директорлық маскаңда. Бұл шет кейесің. Айтпа. Бұл шет күш шешесің. Адамның есін шығарып отырған. Ай, бригадир, сен ошың араласпа. Сен өзіңнің маскың қайда? Ай, маскың жұмыс қатсап кетті ме? Тағы бастадым шығар. Кеттері қойындыш. Ай, өзі қойынды. Болды. Мен қаным, одан да ойланындыш. Хайбану, Хабзал. Қайрат қайда жүрек еді? Олар бар қой, 10 жылдықты да болған жоқ қой олар. Келген жоқ олар, келген жоқ. Табамыз өй, не болды сол үшін?
енді кездесу ертең емес пе? Қазір мынау ғылым мен техниканың дамыған заманы табамыз немене? О! Мынаның бастық көтті бригадирдің. Аянау балаңды алдағы интернетке отырғызып, ай осы үшеуін іздеді. Ой, неге менің балам? Ой, неге менің балам осы? Ай, елді кім енді? Ай, ол ұбытыға дайындалу керек. Уақыты жоқ, бітті. Жарайды, егер анау дайындықтан босататын болсаңдар, оны да табады. Ай, осылар бар ғой, балаларым мен үшін оқытады. Бәрін үкен міндет. Ай, өзім ақ табам. Тап? Табам. Тап? Табам. Тап? Қой, мен кеттім, жұмысыма барым керек. Кімді жердің ауастым тар екен, жүрегімді қызай, өкімді де қысып жүрегім. Ай, Ереман. Сосын бар ғой, ана чаттан шығып кету жоқ. Шығымен, шықпайдар чаттан. Мажаласты. Ай, малардың барлығы не болды? Чат ашыла салысымен барлығы чуылдақ бөтеме десем, ешкім жоқ қой? Ешкім жоқ. Әлді достар, әр тарапқа кеттіңдер мен. Әлдерім. Бірауылдың түрлі ұшқан жастар едік. Дәуірдің мөлдіреген аспан едік. Бәріміз бір өмір жолы бастап едік. Қамындастар қайда, ақсалдастар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен. Қыздар, жарайсыңдар. Браво! Молодцы, қыздар. Браво! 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 Мен сендердім, мынауыски дуэт шығарым. Шын айтам? Отвечаю? Ой, керекті сендер Алматыда таныстарым. Не дейді? Әжемін алтынсын өткізіп, екеуіне көлік алып беремін. Осы сен мені көр алмай тұрсың. Шын айтам, қарандашы оның көздерін. Қайта мен саған ақылым, айтар ақыл. Мені мен дос бол. Мен сені жұлдыз қылып жүрем. Жігіттер, қыздар! Өлең тыңдап болсақ, үйден дайындап келген тілектерімізді банкаға салайық. Банка саған тапсырдым, қайда? Соңы Ерома ойында бермеш, бір ысқырға келеді. Болды ма ысқырсай? Ысқырайшы? Достар, достар, жыл сайын осылай жиналып тұрайықшы, сағындырмай. Қанағат, жыл сайын осы күнде осы сәтте жолығамыз, е? Қайда болсақ та, кім болсақ та осы сөздерді ұмытпайық. Қыздар, армандастарын тағы да жібердіңдер. Өлдіреген аспа дедік, бәріміз бір өмір жолы баста дедік. Бүгін күшті күн болды. Бұл сабақ бітсін, түстен кейін балалардың үйлеріне апарамда өзім бірден үйге тартам. Сөйтіп, ескі альбомды ашамды бәрін еске түсірем. Шылау көрек болса, шылайым. Әй, мен де сурет қарағым келіп отыр бар ғой. Ана мамкаларым қалаға көшкенде альбомдарымды алып алғаным жақсы болды. Тура. Ай! Таптым. Ай, сендер бір ғой, керемет идея айттыңдар. Бұлай жасайық. Кімде қандай суреттері бар, ай, бәрін жинайықтағы қатырып тұрып слайд жасайық. Әй, он жылдықта бар ғой, фото жинау деген еске келмепті, ә? Ай, алтағадан болды ғой он жылдықта. Тұқ қызық болған жоқ. Кім ұйымдастырғаны есі оны? Шынымен де кім ұйымдастырғаны? Әй, білмейм. Бачын. Әй, ұйымдастырған ешкімді көрген жоқ мен бар ғой. Ай, нетче го. Осы жолы өзім бәрім. Қатарып жіберем. Талғат, хайвану, абзал, қайраттар табайықшы, мажалысты. Ай, қанағатжан. Ай, пожалуйста, деп сөйлеші. Пожалуйста. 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 Ай, бар ғой. Айваны мен абзал бар ғой. Ай, екеуі қосылып алған сияқты. Көрде тұрай. Айваны оны тапсаңдар, ар жағынан абзал жылтың етіп шығады. Ай, мен де сөйтіп ойлаймын. Ай, екеуі тура махаббат символ болды ғой. Ұрысып қалса, біз оларды уайымдап. Өт, білесің бі? Есіңде ма сол? Өп, қарттарынан жүгіріп, қосылшы, қосылшы деп, жалыны жеті қол. Шынмен де олар туралы бар ғой. Ай, кітап жазуға болады, ере? Я. Қандай керемет жүбе? Ай, бақшы. Біздің сыныпта тағы бір жұп болатын.
Мадина, Мақсат, олар қосылды ғой? Не, жоқ, оларды айтпаймын. Оларды айтпаймын мен. Талғат, сіз неге үндемейсіз? Біз сіздер туралы айтып отырмыз. Махаббатыңыз туралы айтып отырмыз. Айта Ринат қыза, ай, сіздің сабағыңыз басталды. Барыңыз. Ай, қанағат бар, балың тасы бар. Жарайды, жарайды, бәсеке. Бірақ бұл тақырып әлі жабылған жоқ. Ай, бар дедім, бар. Мен енді түсіндім. Айда. Қосыңе. Анау, күйеу таңдаған кезде хатаң мен хаттас қып табасын. Керек кезде күйеуіңді папа дейсің. Қанағат, директор ағайдан таяқ жемей тұрғанында кет қалайықшы. Махаббат туралы айтып едік, тура көңіл күйі түсіп қалды. Жүр, жүр, жүр. Ләйлә? Оу. Қайдасың? Бұндамын. Не істеп жатсың сен? Ләйлә, сен таң атпай жүрсің ғой, басыңнан күн өтеді. Қазір, қазір. Мыналарды бар ғой, күн сымай істеп алмасам, күніге кейінге қалады бар ғой. Жүр, шай ішеміз. Қазір. Болды енді, істейтін адамдар бар ғой, Ләйлә, кеш. Ардақ, істейтін адамдар бар ғой, бірақ маған бұларға күтім жасаған ұнайды. Бес мен күте тұршы енді. А, телефоныңды тастап кетсің, дың-дың еді құлақ мені жеп қойды ғой. Қойш, кім екенін көрдің ба? Кім болушы еді, қыздарында сол, Кутикула, Маска деген сәпшені келіп жатқан. Жарайды, өзім қарайын. Айтпақшы, что-то балалар кешелі бері хабарласпады? Хабарласпады ма? Иә. Олар қазір ұйықтап жатыр ғой. Иә, ұмытып кете берем. Қазір сағат оларда түнгі 2 ма? Иә, примерно 2 болып қалады. Соңында таусылып қалды. Чай ма, кофе ма? Чай. Дұрыс болған екен. Қант алмағансың ба? Не ғой, балаларды қатты сағынып кеттім бар ғой. Айтпа. Осы сен Америкаға барсын, оқысын демегенде осында оқи беруші еді ғой. Ләйлә, сен қызықсың, елдің балаларын бәрі Америкаға кетіп жатыр деп сен ғой бастаған. Барсын, ел көрсін, жер көрсін. Бастадым ғой, бірақ енді балалар просто өскен соң уайымдайды екенсің ше? Уайымдайды, түгі жоқ. Все нормально будет. Айтпақшы, Ардақ, осы демалысты қашан аласың? Демалыс алған соң бір барып қайтайықшы. Атырауға барып келейін. Жұмыстарымды бітіріп. Шынымен ба? Иә, сосын барамыз. Жақсы болды. Мама! Мә! Не болып қалды? Ләйлә! Оу! Ау! Не болды? Не ғой, менің класстастарым. Бәрі тыныш па әйтеуір? Не дедің? А, құдайым-ай, менің класстастарым ғой, шаташқан. Бәрі сонда. Аида, Чонсоу, Ғайни, Мадикош. Ой, мен бір тек класстастарын танитынды айтасын. Біреуінде танымаймын ғой класстастарын. Балалардан бір хабар келді екен демеймін ба? Әлөк. Аида, толып кетті. Әлөк, өткенде мен саған бір құжаттар бердім ғой, қайда? Құжаттар ма?
Дайла. А, құжаттар сол үйде бір жерде тұр ғой. Айбан, жандарым сол. Тез барып алып кеш құжаттарды. Қанағат вообще өзгеріп кетіпті ғой. Лайла, не болды саған чат көрмегендей? Өміріңде бір чат көріп пе едің өзің? Ту, ортақ енді 20 жылдан кейін көріп тұрмын ғой. 20 жылдан кейін. Сен 20 жыл болдың ба мектеп бітіргеніңе? Иә. Давай онда бар. Алып кеш құжатты. Болды. Бош енді. Қазір. Бас жүгір алып кел. Қайда қойдың? Қаз. Шахтар қайда қалған қол ұстасып